dua. Kabbere' kalompoanna Allahu Ta'ala ma'dangngommango. Sisiki anrai' ta'bayanna singara'na pa'jaraka. Sangkamma le'ba' ta'busara'na bunga-bungaya ma'bangkeng romang. Kamma muri-murina tau lolonta, ana' rama desa, kebo' rupanna, mata le'leng kuritana, kanynying makkatiolo'na, rupa a'bodong naroko' takko beru, sangnging pakeang maberu mamo, kallurasa bau tammona, serangang kana sakamma-kamma, angkanangi kalimat takbir, tahmid, dan tahlil. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Totoa sari'battang tunipakala'birikang ngaseng niaka hadere'. Ri anne alloa, a'buttimi karannuanta ri massing le'batta anggaukang parentana Allahu Ta'ala, ma'arenga nikana puasa sibulang sallona. Dasi na dasi, barang antekamma ri niatta antahangi cipuruka na turerea ri gau'na alloa ri bulang rumallanga, na'jarija pa'bisa, yareka passossoro' ri batangkalenta, battu ri ala siapa jaina dosa, ia le'baka kigaukang tau alloa. Kanana Na'bita, "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Battuanna, naianamo tau appuasa ri bulang rumallanga nasaba' tappa' amboya rellana Allahu Ta'ala, ma'nassa nilo'losiammi antu dosana, ia le'ba' alloa. Sa'genna massing nia' maki' anne ikambe nikanaya umma' Islam, niaka malla' siagang tappa', anggaukang passuroang puasa ri bulang rumallanga sibulang sallona. Insya Allah, anne alloa ammoterekki sanrapang ana' beru lassu ri battanna anronta, rapangki je'ne' tenayapa napuca'. Na sesena tau tenaya naero' assambayang, ia tompa senna sambayang, nalappasa', naboli baji'-baji' lamarina, nanakanang, "Salama' tampolepi sengki sintulu'." Na punna bura'ne, napasappi'mi songko' le'lena, napasiboli'mi lipa' ca'ga dudu'na. Kana-kana memangja, taena nakke kuminasa mammalli ri gau'na tampea. E, sikontu sari'battangku, teaki ero' nigallara' passambayang rumallang, lappasaki rumallang, lappasa' tommi sambayanta. Teaki ero' sambayang lappasang, kapa'lappasang sambayang. Na ri sesena puasa, appuasa tonji mingka ri ammulannaji puasaya. Mulai 10-na rumallanga, mulaimi laluasa, kalaluasami antu. Punna ikatte appuasa, ia anrai' kalau, timbo uara napacingka' tambakona, napakossong umbu kalurunna. Ammakkala' tonji anne tau kammaya ri anne alloa, mingka tena antu narannu, ka tena nipaturungi rannu ri Allahu Ta'ala. Kakkala'na kakkala' capele, muri-murina muri-muri simpung. Nasaba' sileo' jaki' anne kamma, mingka tenaki' siama'. Se're tampa' nijulu, mingka tena nakissangkamma. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sa'ra takabbere' anne alloa, kamma mami bara' lolo marrunna, gunturu' pammulappa'na, su'ruki nai' ri langi' tujua anjona, mannarrusu' ri arasa' kurusia, manna anginga tammiri', leko' kayua tammungkiri', rammanga tama'lolo todong, moncong iraya menteng akkajampli, sannang pippi ampilangngeri sa'ra takabbere' nilampanga. Takabbere' nabosarrang lila, nalassukang sa'ra ri bawa, mannoso' romang lantang, mandakkai montong tinggi, annarrusu' ri ati tacakko, ampantamai pakkasia takkacinikang. Apamo nagassimmo ri anne rewasaya, lomo-lomo maki' namalolo pakkasia' dinging-dinging ri pa'maitta. Gassimmo nia' anne kamma, se'reanga bura'ne amempomi ilalang sajadana. Dinging-dinging pa'mai'na, allangngere' sa'ra ta'bere', tu'guru' je'ne' matanna, nau'rangi bainenna, ia niakamo lingka ri anja, kataena nale'ba' situmpa-tumpana ri rewasa sileporanna, ta'bayammi ri matanna, muri-murina bainenna, nau'rangi tommi batena niparutusu' ri bainenna, baine tena tanggala'na parutusu', namajai sa'bara'na. Nia' tommo pole baine beru ammoterang bura'ne tuningainna, ammempo naung tassunge'nge'mo, angkere je'ne' matanna, nau'rangi tongi ri wattunna sileporang bura'nenna. Paccemi nyawana, napiraumo atinna, mangkana, "Kodina paeng nikanaya empo tallasa' tassileporang bura'ne. Apaji na ikatte sari'battang? Nia' laloki' sikatutui, teaki' ma'ring sibawang-bawangang, sikatutuiki' tope, kisisassa' mole-mole, kataenamo antu parekanna maloloa. Kikatutui laloi bainenta ikatte bura'nea, teaki' bawang-bawangangi bainenta, nakibajiki agamana tu baineta. Kipa'boyang laloi balanja battu ri anu hallalaka, teaki' sekke' ri bainenta, apatalagi ringang lima lamma'ji tu baine. Kanarannuantaji antu taua tau baji', nanatarimaki' a'jari tu bura'-bura'nena. Paralluki' asseng angkana antu bainenta tanggung jawatta intu lino ahera'. Na ikatte tosseng nikanaya baine, kiparutusu' bajiki bura'nenta, bajiki kana-kananta ri bura'nenta, teaki' sekke', apalagi langngewa ri tu bura'-bura'neta. Kanikananaji antu baine bajikko nanipassuroiko, nanipanaikiko appulo-pulo juta. "Hunna libasul lakum, wa antum libasul lahunna." Nakana Allah Ta'ala, "Kalian itu ibarat pakaian yang harus saling menjaga dan menutupi kekurangan." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na ia kaminang kamase-mase ri anne alloa, iami antu nikanaya kodong anakku kallappasa', ia beru moteranga ruaya tunganakkanna. Najanjang-janjang minne alloa aganna, paranna ana'-ana' ammake baju beru. Anjo anrinniammi ipung anakkukang a'bangkeng kalli, angkokko-kokkoki panjo'jo'na, ampala'-palattuki karemeng limanna, nammallang-mallammo matanna, anciniki paranna ana'-ana' nirenreng nipanenge-nenge. Nia' tommo aganna nikalaweng, nia' tommo aganna nidengi, nampa massing nibaumo pilisi' kiri kananna ri ruaya tunganakkanna. Apamo ipung anakkukang, nau'rangi tomminne alloa mua-muana ruaya tunganakkanna. Namakkanamo pung anakkukang gassing ri purinanna ri anne alloa, "O purina, angngapami nakke tallasakku, kataenamo kodong tau toaku?" Iaji ia gassingi lapung purina appiali natingakkani purinanna, "Ikaumi antu ana' cilaka, apa tulamu teako lepes duru nakke, singka inakke seng latula sikalabini." Apamo nagassingmo pung anakkukang maemo ngalle pammempoang ri biring kaloranna purinanna ammempo patungkulu'. Nammattimo je'ne' matanna, ampisa'ringi nikanaya tallasa' tuna kale-kale, tassileporang tau toa. Ampiraummi atinna pung anakkukang, angkana, "O amma', o bapa', anne alloa kutayang tonji kabattuanta, nataenamo tayanganna. Kaka'de'ja kapang naung barang roko'-roko'ja buttaya, kakusungke anne alloa, lonna kucini' kalenta mammuluara'. Mingka pappasanta mami kupilangngeri kualle kupiammo, o amma', o bapa', ri mangkananta, allei tunaya na', pilangngeri parannu tau, angngu'rangi polanako ri karemmang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lanri kammana minjo, sari'battang, tea' laloki' nia' ambawang-bawangangi nikanaya ana' yatim piatu. Kana-kanai Allata'ala, "Nuasseng kajinjo nikanaya tau bawang-bawangangi agamaya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Iami antu tau bawang-bawangangi agamaya, tau niaka nasekke-sekkeki, nabawang-bawangang nikanaya ana' kukallappasa'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na ikatte tau niaka ija paseng tau toata, maeki' ri anne alloa, nakimassing attapakkoro', annawa-nawai ruaya tau toata, nakimassing angngu'rangi pakkatuona ruaya tunganakkanta, ammatta siagang manggeta. Ka punna nipikkiriki antu ammaka, 9 bulangki' nakimbolong, nalassukangki' assulu' ammatta, lari je'ne' matanna, silariangi songo'na, lari tongi cera'na. 2 taungki' antu napasusu. Namanna ta'do'do' dudui ipung amma', ka nalangngerekki' angngarru' ambangunji antu nai', angkalawengki', ampakasannangki'. Namanna lanasoang dudumo kanrena ipung amma', ka nacinikki' antu a'jambang, nabokoi rong kanrena, nampa nalleki' nabe'lang nabissa-bissai. Kammaminjo kodong nikanaya pung amma'. Na ia seng nikanaya pung bapa', yareka manggeta. Manna antu tabaji'-baji' pakkasia'na kodong nikanaya bapa', allo kaalloang, bosi kabosiang, a'lampa subu-subuji antu, ammotere' kasassangang ri wattu bangngia, taena maraeng poro a'usaha, akkella-kella ampa'boyangi balanja ana'na. Gassimmi kodong nisekkeki ri paranna tau, nipakka-pakkanaimi poeng ri paranna tau ipung bapa', nataena najampangi, assala' akkulleki' napanggappang balanja, assala' akkulleki' napangngerangang doe' ammotere'. Kaero' tongi inni pung bapa' nacini' ana'na kodong rannu, kamma ngaseng anjo mae tau rannuna ana'na. Ero' tongi inni pung bapa' nacini' ana'na balanja, kamma tong anjo mae taua batena balanja ana'na. Naungkui-ngkui mintu ipung bapa' gassing kaparalluanna kodong, assala' akkulle a'balanja ana'na. Kammaminjo nikanaya mangge yareka bapa'. Lanri kammanami anjo, e, ikatte nikanaya ana', tea' laloki' bawang-bawangangi tau toata. Ka gassing tongi antu nia' ana', punna baji'mo tallasa'na, nakulle-kullemo kalenna, gassimmi takkaluppa ri tau toana. E, ikatte anaka, manna antekammai sibutta, kiu'rangi tau toata, kitoa-toa tongi tau toata. Ka kibayangkammi injo tau toata, nampa pakicca'di nanaparakaiki, naongkosiki, napasikolaki, sa'genna lompo nai' akkulle tommaki injo mae lampa ansombalangi tallasatta. Teaiji antu doetta natayang tau toata, ero'na tonji gassing kodong niu'rangi nitoa-toa ri jana jari taunna. Gassingka kikana ke'nang, kisekkekipi tau toata nakidoraka. Gassingka kikana ke'nang, kiga'garappi tau toata nakidoraka. Kiu'rangi Alqamah, Alqamah, punna sambayang nibicara bajiki sambayanna. Alqamah, punna puasa nipau bajiki puasana. Alqamah, punna nipau baca Qur'anna, bajiki baca Qur'anna. Bahkan Alqamah a'lampai nipassiba'jiang agamaya. Mingka se'reji bawang kakuranganna Alqamah. Sana' dudumi sibu'na, nanakaluppaimo natoa tau toana. Apaji na Alqamah, wattunna lakatoammo nyawana, natawalaki nakanang, "La ilaha illallah." Sa'genna nipauammi Na'bita ri sahabaka, "Ya Rasulallah, Alqamah niaki sakaratul maut." Mingka nasawalaki napakalu, "La ilaha illallah." Apamo nanakanamo Na'bia, "Boyai tau toana Alqamah, gassing nia' ijapa tau toana tallasa'." Niboyami tau toana, ternyata nia' injapa amma'na Alqamah tallasa', se're amma' matoa dudumo, anu takkullemo kodong a'lampa kiri kanang, mingka taena nalo'ba' nitoa' ri Alqamah. Nimangemi ri sahabaka nipauang amma'na Alqamah, angkana anatta niaki sakaratul maut, mingka natayangi kabattuanta, natayangi pammopporotta. Apamo nakkanamo amma'na Alqamah, angkana, "Tena nakke anakku. Tena anakku nikana Alqamah. Kade' nia' antu anakku le'ba' tonja natoa-toa. Kade' anakku antu Alqamah battuja natoa-toa. Teai antu anakku, ka tena nakke anakku." Sa'genna sahabaka motere'mi ri Na'bita napauang, "Ya Rasul, Alqamah teai nimangakui ri amma'na." Nakanamo Na'bita, "Pa'nassako paeng kayu, nampa takkala nitunumo mange Alqamah. Mingka nikanaya amma' jama'ah, manna antekamma kasara'na bawana, pacce tonji ilalang atinna. Nalangngere'namo angkana eroki nitunu ana'na, tau takkullemo gio', napapparrangi kalenna gio', ammangei Na'bita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanapala' baji'-baji', "Ya Rasul, teaki pakammai anakku kodong, teaki tunui anakku, nataena antu kumangakui, kapaccenaji atingku tale'bakka natoa-toa. Mingka manna nakamma mamo, ya Rasul, kupammopporangi anakku punna nia' dosana, kupammopporangi anakku punna nia' kasalanna." Kammaminne nikanaya amma' jama'ah, akhirnya Alqamah pun bisa tersenyum. Akkullemi ta'muri Alqamah, nanakanammo, "La ilaha illallah," ri kala'busang tallasa'na. Ridallah biridha walidain, sukhtullah bisukhti walidain. Punna erokki anggappa rellana Allata'ala, kiboyai rellana ruaya tunganakkanta. Mingka punna erokki anciniki kalarroanna Allata'ala, kipakalarro-larromi ruaya tunganakkanta. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Naikatte tosseng seng nikanaya tau toa, kididi' bajiki anatta siagang pangngajara' agama, mulai ri wattu ca'di-ca'dina. Ka punna lompopa anatta, nampa erokki angngajaraki, akkulle maki antu naewa, annepo'mi ayoka, kakicini'mi ri anne rewasaya, kajaiammi ana'-anaka bellami battu ri ero'na agamaya, katanja'na lagi namassing teaimo tanja'na natanjakang, gau'na ana'-anaka gassing tea tommi gau'na nagaukang, assisala tojemmi gau'na siagang ero'na agamaya. Kamma-kamma anne ke'nang, gassingi tau toaya nalappasang jangang sikayupi ana' tau rungkana, siagang ana' tau lolona, assigandengki ri kanang, nataenapa naka'doki nikka. Tallang tanipaumbami minne siri' pangngalika ri tau jaia. Apamo, kana-kana tongi kalenna tau rungka, nakkolantu' ka'daro bo'bo', ka'muru bunting beru. Naganti tommi kalenna tau loloa angkana tau loloa, na'barambang tau toa, nikana beng tau lolo, nampa toromo pungku'na. Kakamma minjo, kateaimi passolonganna je'neka napassolongi. Ammayu'mi rapanga tanipoterang, matallang tommi adaka tanipaumba, katena memang tommo siri' pangngali' ri tangngana tau jaia. Nakuppasang ri kau turungkaya, e andikku, punna milaiko baine ri kamma-kammaya anne, pilei laloi baine bajika ampe-ampena, yassang cocoka agamata. Teaki andi' amma'ring najina jammu ri biring agang, sesakanuku antu, palla'biang tu nimalo. Punna milaiki parammata kipilei laloi bajika parammatana, jarreka boli'na lalang lamari. Nampa kikana, "Kasipallia' nakke malli batu-batu ri biring aganga." Kana-kana sallang taua, "Ammalli tonjako antu batu-batu, mingka batu-batu nasombelammo kalenna." Na ikatte nikanaya tau lolo, kupasangki andi', kijagai bajiki kalenta ri anne jammanga. Ka ikatte antu rapangki bayo a'dongko' ri cappa' tanru', jagai pammattunta andi', ka punna mattungki antu reppe' tenamo rapanna, rapangki minynya' ta'balle, tenayamo rappunganna. Teaki ero' nataba kana andi', kana-kana intangi kalenna, caulu' tena nipake, iti'ring nisungkei, najaimo kekke'na. Nakana tong taua, "Gayanu mami pore." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nakuppasang tong ri katte nikanaya tau sibija sipammanakang, assiampi' balla', sigantiro, sitinrangang palantuka. Kijagai laloi passingai-ngaianta. Tea' laloki' gampang assisala-sala, assibese'-besere', assigenra-genra. Kakiasseng minne jammanga, lomo-lomo sikaliki' gassing assisala pa'mai', a'besere', assigenra-genra, napassabakki tallu passala', passala' barang-barangji, passala' kalli'ji, passala' pemilihanji. Gassingi gara-gara pa'barang-barangang, nakissisala sibija sipammanakang, kagassing tongi memang nia' bija, naballaki sipaka nikanaya sipa'na Deng Mangngo'. sipa' mangngoa, ia ero' kamma, nagassing pensarring tabana, kau tau tasiratang ri barang-barang, nampa ia ero' kamma, ia ero' ngato-ngatoro', iaminne gassing appatimbo passisalang ri passimangenta sibija sipammanakang. Kammaya tong nikanaya kalli', hati-hatiki'. Kania' tongi gassing tau gara-gara kalli'ji na'besere' bali gantirona. Kakiasseng mintu taua sipa'na. Nia' tong tau nangai appale'-paletteka kalli' nataena nakkana-kana. Appareki sallang kalli'-kalli' tianang, birinnaji lambusu', tangnganang boe'mi. Iaminne tau kammaya nangai patimbo pa'beserang. Mingka kupauangki' katte biasaya appalette'-lette' kalli'. Biasaya appare' kalli' tianang, sadarakki', kamana kialle taua tampa'na silama' ruang lama', anu takkulle jantuki pammantangi. Nikatte seng punna paeng naalle taua tampatta tassilama' ruang lama', sa'bara' maki'. Tea' maki' pa'jallokangi, kamana kipa'jallokang rugi jaki', anu takkulle jantu nipammantangi. Boyami bajika, kabajikangang intu sibaji'-bajikia, nanapa'beseranga tampa' silama'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na ia paling sarring bateta napa'beserang tunggala' taung, tunggala' taung, iamintu nikanaya pemilihang, pemilihang. Gassingi gara-gara pemilihang, abbeda jaki' nikana calong, natenamo kissingai sibija sipammanakang, assisala pa'mai'mi cika, pindu, pinta, pinga. Purina a'besere' kamanakang, ana' a'besere' tau toana, sigantiroi na'besere' gara-gara bedaji calonna. Paralluki' sadara', gassing intu kau calong eroka poeng kikamateang, calong tenaja risa-risana. Gappai calong eroki kikamateang, calong tenaja pangngu'ranginna. Kagassimmi kacinikang se'reanga calong, ri wattunnaji ero' namassing bajikki' napattau, akkio' bija, akkio' cika, pindu, pinta, pinga, pilli'. Mingka ti'ring nagappai nakerokia ke'nang, mana tanjatta tanasailemo. Kammaminjo sipa'na calonta gassing eroka nikamateang. Jari pasanga' ri kau calonga, u'rangi, punna antamakko calong, nukkulle mempo. Parallu nupahang, nukkulle antu mempo kanna panrannuang. Teako bawang-bawangangi panrannuanna tau jaia. Inaimo tau a'jari pamimping, natena nabajiki anne panrannuanga, nabawang-bawangangi panrannuanna tau jaia, faqad harramallahu alaihil jannah, nakana Nabia, tau kammaya anjo niharangkang mintu naara rasanna suruga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Terakhir, jamaah. Maiki', punna bubarakki' ri anne tampaka, nakinia' a'jamataeng, sipammopporang. Katte anaka, mae maki' nakisuleng karapa'mo sinampe' dallekanna tau toata. Kita'galaki limanna, nakibau bangkenna. Kicini' mintu, ammatti' je'ne' matanna tau toata, ansareangki' pammopporo'na. Katte benea, pala' pammopporoki' ri bura'nenta annelloa. Ikatte nikanaya kamanakang, pala' pammopporoki' ri purinanta annelloa. Katte anjaka, pala' pammopporoki' ri kakanta annelloa. Sipammopporangki' annelloa, dasi na dasi. Barang niaki anggappai pangngamaseanna Allata'ala, pammopporo'na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa